Ah, ngakesizwe. Ah, ngakesizwe. Enkosi kakhulu, mandibulele kwisizwe sonke esilapha kulo mhlaba waseBaflethu. Ndizawuthetha nje maMpondomise iinto ezimbi. Ndizawuthethela uDusi unyana kaNgqika, ndiphinde ndithethele isizwe samaMpondomise. MaDusi, kubalulekile i-number plate, kufuneka yazi yonke imoto ne-registration. Uthethayo nguSimangele igama lekhona. Isiduko nguDusi, ifani nguMaqhutyana. Ndisuka kulaa mhlaba ube kwindawo yaseKroza eJacksonville. Size apha ngale mini yokutyalwa kukaDosini uNgangesizwe. UNgangesizwe besinaye eqongeni sisakha indlu kaDosini onguNdosina okwabadala. Sakhile naye. Kwawu bekukuhle mzoma Mpondomise, noba ubeyingqondi, noba ubemdala, noba ebelixhego, nobawo ebengumntu omncinci. Xa ufika umncinci, ingqondo yakho ilingana naye, ufika akwazi uba afithe kuwe. Xa afika uyindoda, ufika afithe kuwe. Xa ufika ulikhehle, ufika abe likhehle. Ubawo ke uNgangesizwe, njengoba elapha nje, asikho sonke sileqonga likanyana unyana kaNgcuka. Ndithunyiwe ke, kuthiwa ke uyayazi uba besihleli njani naye. Sicela ke njengoba sizoba lapha singamangqina okanye usuku lwakhe lokutyalwa eli, sicela ukuba azajike ajonge kuthi. Uyazazi iingxaki zamaDosini, asikhonzele kuKhukhundosini, asikhonzele kuNqabaso, asikhonzele koNcebenduna, asikhonzele koMarhula, koNtyakatye. Kwawufuneke inkosi ayigqitywa kooMpondomise, ndingabala noNgolwane, ndingabala noSibiside, ayigqitywa maMpondomise. Ndicela nje uphela apho, kodwa ke ndingathi njengoba ndiphela.